քարերէն աւելի կարծր հաւատքը։ Յաղթանակի օր է այսօր։ Հարս, մի մարեր ճրագը, այլ վառենք ճրագներ, կայծ տանք Լուսաւորչի կանթեղին։ Արագածի գագաթները թող լոյս տարածեն Հայաստան աշխարհին։ Քանզի ինչ որ մարգարէացաւ թուրքը, չկատարուեցաւ, որովհետեւ ինչ որ գրուած է պիտի կատարուին, Յիսուսավայել է։ Մեզ բնաջնջելու առաջնորդող անհաւատ թուրքը չմարգարէացաւ, թէ մեր մահուան վայրը մեր յարութեան վայրը պիտի ըլլար։ Յիսուսի նման մենք ալ քալեցինք ու բարձրացանք դէպի Գողգոթա, Տէր Զօր։ Աղօթեցինք ու մեր արեան արցունքները հոսեցան այդտեղ։ Մենք ալ ունեցանք մեր հայոց Ծաղկազարդը, մենք ալ մուտք գործեցինք Երուսաղէմ, անապատ։ Մեզ դիմաւորեց թուրքը իր արմաւենիով, եաթաղանով։ Ով Յիսուս, գերեզմանդ ընդարձակուեցաւ, 1.5 միլիոն ժողովուրդ զարնուեցաւ ու ինկաւ քաջ-քաջ, ի ձախ ու աջ։ Մենք ալ ունեցանք մեր Զատիկը։ Հայու արիւնը պսակուելով աւազին հետ, անապատը յղացաւ, դարձաւ մայր, ու ահա հայը յարեաւ ի անապատէ ի մեռելոց։ Անապատը վերածուեցաւ ողբերգութեան մատեանի, արիւնը թանաքի, իսկ ձեռքեր՝ գրիչի։ Հայ մայրը իր մետաքսեայ խաս ձեռքերով գրեց աւազին վրայ, որպէսզի իր զաւակին փոխանցէ մեր հինաւուրց հայոց երկինքէն քուլայ-քուլայ իջնող մեսրոպակերտ ոսկետառերը։ Քանի ան Աստուծոյ հաւատալով զոհուեցաւ, իր մանկան կտակեց հաւատամքն ու Նարեկը։ Ճիւաղ թուրքին գազանային մտադրութիւնը ունեցաւ իր հակառակ ազդեցութիւնը։ Ցեղասպանութեան գործադրութիւնը եղաւ մշակ, հայ հունտերը ցանեց համատարած անապատը, իսկ մեր արիւնը զուլալ ջուր, որ ոռոգեց չոր աւազը։ Ու ահա պատահեցաւ անսպասելին։ Անապատը դարձաւ հայածին, հրաշք յարութիւնը մեր անմար ժողովուրդին։ Մանկութիւն չունեցող ծիծեռնակը երգեց, թեւեր առաւ ու հասաւ դաշտերը Սուրիոյ, տքնեցաւ ու շինեց իր բոյնը։ Դռները բացաւ Լիբանանը, մայրիներու երկիրը, որպէսզի ծիծեռնակը հոն ալ շինէ թռչնոց բոյնը։ Ամէն մէկ շիւղ որ կպցնէր, իր հին բոյնը կը յիշէր։ Սլացաւ դէպի Իտալիա, ուր արդէն հաւատքի տուն մը կառուցուած էր Մխիթար Սեբաստացիի շունչով։ Իր հայու ուխտը նորոգեց Վենետիկի Սուրբ Ղազար խորանին առջեւ, շարունակեց իր սլացքը դէպի Փարիզ, զօրացաւ Անդրանիկով, շնչեց Կոմիտասի աղօթքի հոգին ու երգեց. «Փառք ի բարձունս»։ Թամամ աշխարհ պտուտ եկայ, բայց իր աշխարհը փնտռեց։ Ոչ մէկ երկիր գեղեցիկ գտաւ, որքան իր հայրենիքը։ Ծիծեռնակ իմ, ուր ալ թռչիս, ուր ալ երթաս, հանգիստ պիտի չունենաս։ Ժամանակը եկած է, որ վերադառնաս հայրենիք։ Ծիծեռնակաբերդի անմար կրակին ուժ տալով, շարունակէ բոցավառել հայու մշտադալար հաւատքը։ Յաւերժ անլռելի պահէ սուրբ եկեղեցիներուդ զանգակատուները, քանի ծառերը հագած են տերեւ եւ բացուած են դռներն յուսոյ։ Ի՞նչ կը մնայ ուրիշ կատարելիք, ապա թէ ոչ գոհունակ սրտով երթանք, ննջենք մեր Արմենիա, աշխարհ, երկիր, դրախտավայր, դիտենք հայոց արեւածագը Արարատներու ընդմէջէն։ Մեր ստեղծիչը, Աստուած, կարծէք տակաւին չէ համոզուած, որ մեր հաւատքը իր ստեղծած քարերէն աւելի կարծր է։ Գրեց Այդա Մահսերեջեան Սրապոնեան։ Ասմունքեց Քրիստինա Սրապոնեան Սանոսեան։